Man pun yɛra ya 85% of the side chicks sambani ni yirila ti paɣa baasi. Cause binyɛri shɛŋa n beni eh paɣa mini doo biɛhigu puuni eh lala binyɛhiri ata maa paɣa yi ku faili li to o o o o o o marriage maa dini n faili maa a nyɛ time a nyɛ care a nyɛ love lala binyɛhiri ata ŋɔ ka paɣa ku faili li o marriage puuni to problem ka o nya maa so mani yɛn yɛli ti paɣaba maa shɛm There should be care to be that maa. The communication to is There should be time. Yes. Time yi bɛni communication maa ŋun yɛn pa yɛn niŋla broad. You know what I mean ma, what I mean, how you communicate with your husband. A bi wum. Yeah. A paɣa yi ti a time. Saha shɛli kam yi yɛn dirila fiila. You understand? Time din dee ku bɛ a mini a paɣa sunsuuni. Eh, time kam yi yɛn dirila fiila. A paɣa yi niŋ very caring to you. Time kam yi yɛn dirila fiila. Okay. Because shawara yɛn bɛni mi. A paɣa yi niŋ very lovely. Time kam yi yɛn dirila fiila. Yes.